Niimoodi. Veel kord tere tulemast veebiseminarile. Täna räägime siis värskest uuendatud Edwiningu projektide hindamismudelist. Ja tänase veebiseminari viib läbi Meeri Sild Tallinna Lilleküla gümnaasiumist, kes on siis väga pika aegne Edwiningu õpetaja ja on hinnanud nii Eesti Edwiningu projekte kui ka siis Euroopa projekti võistlusel olnud alati žüriis. Nii aga ilma pikema jututa annan Meerile sõna üle ja kui kellelgi mingeid küsimusi või muresid on, siis te saate alati siia chati boksi panna ja mina siis olen siit kaadri tagant ka abiks. Nii Meeri, aga palun. Tere! Ma loodan, et ma olen kuulda. Kuidas on? Nii, no väga hea. Täna siis vaatame üle uue Edwiningu hindamismudeli ja võin kohe öelda, et nüüd see täismudel on meil selline ahjusoe. Alles ilusti nüüd sai veebi üles ja kui esimest muljet selles mudelist öelda, siis see on hästi põhjalik, et selline tubli 15 lehekülge pikk. Aga samas jälle sellest pikkusest hoolimata võimaldab see mudel palju objektiivsemalt projekte hinnata ning ma arvan, et sellest mudelist on ka väga-väga suur kasu oma projektide planeerimisel. Sest eelnevate natukene umbmääraste lausete asemel on nüüd väga selgelt väljendatud, mida oodatakse teatud aspektist kvaliteetsetest projektidest. Esimene muudatus on nüüd siis selline, et hindamises on 5 kriteeriumit. Ja need, kes on mudeliga, vana mudeliga kursis, siis te näete, et suhtlemine on siit nagu välja jäänud ning on jäänud koostöö partner kooliga, mis ongi tegelikult õige, sest ega see oli üpris keeruline vahet teha, et mis siis oli see suhtlemine ja mis siis oli see koostöö. Aga suureks uudiseks on see, et kõik need suured pealkirjad on jagatud alamkategooriateks. See tähendab seda, et on täpselt selgitatud, mida oodatakse, no näiteks õppekava lõimimisest, sest kui ennem oli natukene umbmäärane, et kas see lõimimine on nüüd siis ühe ainega või mitme ainega, siis nüüd on siin see toodud lausa mitmel tasandil välja ning see annab palju paremaid juhendeid. Nüüd iga selle kategooria eest on võimalik saada 0-5 punkti. Ning esimesed 3, 0-2, on sellised punases alas. Nad on ka siin tabelis välja toodud sellise punase värviga. Ja mis tähendab seda, et selle kategooriaga on probleeme. Seda tuleks täiendada. Ning kui see projekt satub olema seal punases alas enamasti, siis see projekt ei saagi kvaliteedimärki. Ja 3-5 punkti on siis hea, väga hea või eeskujulik roheline ala ning need, kes satuvad sinna, siis seal on siis kvaliteedimärgi võimalus. Aga ma arvan, et me käime need kategooriad koos läbi. Ning kui me lõpetame, siis Laura pistab siia ülesse ka selle linki, kus see hindamismudel nüüd asetseb, et te saate siis seda natukene hiljem ka ise uurida, sest ega ma kõiki aspekte läbi rääkida ei jõua. Räägin lihtsalt peamised asjad ning juhin tähelepanu mõnedele asjadele, mis on nagu kõige tähtsamad, ma arvan. Esimene kategooria on siis pedagoogiline uuenduslikkus ja iga kategooria algab sellise üldise kirjeldusega ja see üldine kirjeldus siis selgitab, mida mõeldakse selle kategooriate alt ning edaspidi läheb siis
see kirjeldus täpsemaks nende alamkategooriate tabelitega. Ning mida siis oodatakse pedagoogilise uuendusliku kategooria all? Siin on jagatud ta kahte kategooriasse. Esimene on pedagoogiliste eesmärkide püstitamine ja teine on pedagoogiline lähenemine. Ja siin ma just tahan välja tuua selle eesmärkide püstitamise tähtsuse. Läbi terve selle mudeli on näha, kuidas tuuakse esile, et eesmärgid, mis me püstitame, tuleb täita, ellu viia. Nende elluviimist tuleb analüüsida, tuleb ka jälgida, et on sellised tegevused, mis aitavad neid eesmärke ellu viia. Ning see teine kategooria räägib rohkem pedagoogilisest lähenemisest ja metoodikast. Nii, kui me võtame nüüd selle pedagoogiliste eesmärkide püstitamine, ma seda punast ala siia sisse ei toonud. Aga vaatame, mida siis oodatakse, millised need eesmärgid peavad olema. Eesmärgid konkreetsed, hästi konkreetsed, et ei oodata enam selliseid asju, et me kirjutame, et me arendame õpilase võõrkeeleoskust. Vaid pigem tuleb täpselt selgitada, millist oskust me arendame, kuidas me seda teeme. Ja kuidas me mõõdame, et me selle eesmärgi oleme saavutanud. Kui te vaatate seda viiendat taset, siis et need eesmärgid peavad olema konkreetsed asjakohased, aga ka nad peavad pakkuma väljakutset. Samas ei tohi nad olla nii keerulised, et nad sellega hakkama ei saa. Ja järgitakse ka seda, et projekti planeerimisel oleks paika pandud ajaraam, ja et need eesmärgid siis täidetakse selle ajaraami plaanis, nii nagu on planeeritud. Ja veel juhin tähelepanu sinna viie punkti juurde, et need eesmärgid on ka mõõdetavad ja neid on hinnatud projekti käigus. Ma teen nüüd väikese vahepõike meie Euroopa projekti võistlusele, kuna me nüüd alles hindasime, nüüd läks teise ringi, läksid projektid. Aga mis mulle seal silma jäi, et oli päris mitu sellist projekti, kus need eesmärgid olid niimoodi mõõdetavaks tehtud, et teatud õpilaste oskusi, no näiteks seal oli üks hästi tore matemaatika projekt, et testiti õpilaste oskusi enne seda projekti, siis projekti käigus olid tegevused, mis olid planeeritud nende matemaatiliste eesmärkide täitmiseks. Ning lõpus toimus teine testimine ning siis tehti järeldused. Ja mõõdet mõõta ja ka analüüsida, kuidas see hakkama saite. Nüüd teine kategooria siin selles esimeses pedagoogilises uuenduslikus on pedagoogiline lähenemine. Kuidas on planeeritud, millised on meetodid, kas õppijal on pakutud aktiivõppemeetodeid, kas õpilased saavad otsustusi teha, kas nad saavad arvamust avaldada või on tõesti see ainult õpetaja, kes juhib. Ja see kõik peab olema nähtav, et näiteks kui nad arutlevad mingi probleemi üle, siis see peab olema kas kuskil foorumis või jututoas või kuskil mujal. Ning siin rõhutatakse ka seda, et meetodid peaks olema loovad. Et need projektid, kus õppijale ei anta võimalust ise kaasa rääkida, no need jäävad sinna, ma ütleksin sinna esimese ja teise kategooriale 0-1-2 punkti, et see on siis nüüd see, millele tuleb hästi tähelepanu pöörata. Järgmine punkt on siis lõiming õppekavaga. Lõiming õppekavaga on meil alati olnud ju see, mida me projektis ootame. Ja lõimingut me teeme nii mitme kui ka päris suure hulga õppeainetega. Aga toodisin jälle esile seda,
et me ei saa lihtsalt nimetada, et me lõimime matemaatikaga, kunstiõpetusega, kehalise kasvatusega, vaid see lõiming peab olema nähtav läbi tegevuste. Ja see lõiming peab olema nähtav ka õppekavas. Et kategooriad siin on siis välja toodud, et on lõiming ühe või mitme õppeainega, lõiming mitme valdkonnaga ja ka lõiming võtmepädevuste ja oskustega. See on päris uus asi, seda pole varem olnud. Lõimingus siis ühe või mitme õppeainega oodatakse tõesti seda, et oleks nähtav õppekava eesmärgid. Toon jälle siin ühe näite hinnatud projektidest. Üks projekt, mis tegelikult sai päris suurete punktide hulga, seal oli see õppekavaga lõiming väga-väga hästi nähtaval, sest oli toodud välja konkreetsed väljavõtted õppekavast, et näiteks kolmandas klassis matemaatikas tuleb omandada sellised oskused ja nendest oskustest on meil praegu arendamisel ja olid ära märgitud, mis need oskused. Ja siis olid ka teised õppeained sinna kõrvale pandud täpselt niimoodi, et oli kirjeldatud, milliseid õppekava oskusi parasjagu arendatakse. Nii et siin see viie punkti kirjeldus, et projekti töö sisaldab õppede eesmärke ja sisu, mis tagabki selle, et tegelikult projekti töö toimub õppetundide ajal ja see, need eesmärgid peavad olema siis detailselt kirjeldatud projekti kirjelduses või siis kvaliteedimärgi taotluses või mõnes teises dokumendis, mis on siis sinna projektile lisatud. Ma ise mõtlen seda, et võib-olla see kvaliteedimärgi taotlus ei ole kõige parem koht, kus seda ainult sinna jätta, sest et rohkem tähelepanu hindamisel pööratakse projektile kui sellele taotlusele. Pealegi see taotlus selles keskkonnas tingituna näeb selline ebamugavalt loetav üks pikk joru teksti, et kindlasti ta peaks seal projekti kirjelduses ka olema hästi välja toodud. Nüüd siis lõiming mitme valdkonnaga. Siin on siis välja toodud seda, et lõimitakse õppeained ühes koolis ja ka partnerkoolidega. Ja siin on vaja ka seda välja tuua, et millistes tegevustes seda lõimingut tehakse ning see lõputöö või see lõpptoode või ma ei tea, eesti keeles lõpptoode nii naljakas sõna, see peab hõlmama võt, nende erinevate valdkondade teadmisi. Seal peab olema siis välja toodud eraldi kirjelduses, et omandatud on see oskus või teine oskus või kolmas oskus ja seda on kasutatud siin selle lõputöö tegemisel. Te nii vaikselt kuulate, nii kummaline on rääkida, et kui teil on küsimusi, küsige siis, palun kohe vahele ka. Ning siis nüüd täiesti uus asi, mis on eraldi välja toodud, on võtmepädevuste ja oskuste lõimimine. Et siin on mõeldud need oskused, mida õpilastel on eluks vaja. Sotsiaalsed oskused, IKT oskused, suhtlemine, koostöö ja noh, kõik need 21. sajandi oskused tegelikult. Ja siin on ka oodatakse seda, et need oleksid eraldi välja toodud, et on eesmärk neid arendada ning kirjeldada neid ning tuua välja ka näiteid. Ning veel eriti tugev projekt on see, mis mitte ainult ei kirjelda, et eesmärk oli neid või teisi oskusi omandada, arendada, vaid on ka lisatud hindamiskriteeriumid ning on hinnatud, kuidas neid pädevusi saavutati. Et see on selline hästi-hästi positiivne osa sellest võtmepädevustest ja oskustest.
nii , kuidas on , kas selle lõimingu kohta on tekkinud mõni küsimus teil ? Ei ole ? Paistab , ei ole või siis tuleb veel ? Noh , keegi kirjutab , tundub , et on selge , nii , läheme edasi . nüüd see koostöö , koostöö , mis ennem oli meil jagatud kaheks erinevaks osaks , üks oli suhtlemine ja teine oli koostöö ja hindajana tegelikult ta mõnikord oli päris segi , et kus siis on siis see suhtlemine ja kus on siis see koostöö . aga kõige tähtsam mõte selle koostöö puhul on see , et koostöö on hea koostöö , kui selle koostöö käigus tehakse üks ühine lõpptoode või lõpp-projekti ese või artefakt ning selle tegemiseks ei piisa ainult ühe partneri panusest , vaid see toode ei saa valmis , kui teised partnerid ei anna oma panust . et siis jääb sinna nagu auk sisse . ja siin võib olla erinevaid asju , no siin on toodud päris mitu näidet , et nagu te näete , et ajaleht , aruanne , kokaraamat , luulekogu , ilukirjanduslik töö või midagi muud . ning see koostöö toimub kultuuride ülestest rühmadest . et siin oli kohe välja toodud ka , et mida tähendab see kultuuride üline rühm , et koos töötavad õpilased erinevatest klassidest , erinevatest riikidest . see kategooria on nüüd jagatud kolmeks ja pange nüüd tähele , eraldi hinnatakse õpetajate osalust projektis . see on see , millest nagu praegu on , ennem oli natukene üle libisetud , et natuke nagu oli mõeldud , et õpetajad peaksid ka koostööd tegema , aga seda eraldi nagu ei hinnatudki . siis on eraldi on hinnatud õpilaste vaheline koostöö ja siis ka ühiste tulemuste loomine . nii et siia kuuluvad nagu kõik need aspektid . ja mida siis oodatakse õpetajate osalusest ? ja oodatakse . jah , Ingrid , selleks võib olla tõesti kirjavahetuse kajastamine või mingisuguste kohtumiste protokollimine . ma seekordsetel projektidel , mida ma nüüd hindasin alles , ma nägin neid protokolle , et oli protokollitud , millised on kokkulepped , sest ma saan aru , et paljude projektide selline põhitöö ongi see , et on üks hästi tugev eestvedaja , kes veab seda asja ja siis kipub see jääma osaliselt niimoodi , et mõni õpetaja ainult kiidab heaks ja jah , mulle meeldib see ja on tore teema , aga ise ei panusta sinna selle teema arendusse , ei panusta vaheetappides . et oli näha ka hästi selliseid toredaid dokumente , kus oligi tehtud ühisdokument , kus olid projekti etapid kirja pandud ja õpetajad siis arutasid ja valisid iseendale ülesandeid , et mis hetkel on nemad selles projektis siis eestvedajad , mida täpselt konkreetselt nemad teavad , see kõik aitab selle õpetajate osaluse väljatoomine . ja no ma sain aru , et siin ka sellist nagu õpetajate tööplaani nagu oodatakse , et millal on projekti kohtumised , millal mida ka arutatakse ning millal siis tehakse ka vastavalt vajadusele muudatusi oma projekti töös . õppijate vaheline koostöö . nüüd siis see natukene madalam tase on see , kui see töö läheb , käib paralleelselt nagu , et üks kool teeb ühte asja , teine teeb tegelikult võib-olla täpselt sedasama asja , aga ikkagi jagatakse seda tööprotsessi ja on kontaktid . aga selline tipptasemel töö on siis see , et toimuvad sellised koolide ülesed rühmad ning kus tõesti arutletakse , jõutakse kokkuleppele õpilastega . Nemad ise arutlevad , et mis on need tööd , millised on formaadid , kuidas seda esitleda . ning
välja oli toodud ka see, et oskus teha kompromisse läbirääkimiste käigus on ka üks väga tähtis oskus, mida projektitöö peaks arendama. Ja lisaks siis sellele õppijate vahelisele koostööle, mis võimaldab ka suhtlemist, jälgitakse siis eraldi, et kuidas siis valmistub ühine tulemus. Et projekt lõpeb tavaliselt alati ühise tulemusega ning mõnikord on tegelikult näha, ma ei tea, kas te minuga nõustute, et see tulemus on tegelikult ühe õpetaja poolt kokku pandud. Et õpilased on teinud nagu need tükid valmis ja siis keegi paneb selle lõpu asja kokku. Aga nüüd on siis selle ühise tulemuse loomisel oodatakse seda, et nende erinevate inimeste panus oleks töössel põimunud. Et ei ole nii, et üks inimene paneb selle lõpus kokku, vaid ikkagi toimub see arutelu ja siis otsustatakse, mis läheb sinna töösse, mis läheb, mis ei lähe sinna ja et ta oleks ikkagi ühine looming, mitte üksik autorite töö. Kuidas seda nüüd seal projektis välja tuua? No selle peale tuleb lihtsalt mõelda selle projekti töö käigus, et minu arvates tuleb siin praegu teid iga sammu kuidagi niimoodi salvestada, näidata, et on tegeldud sellega ja on sellega tööd tehtud. Ja siis ma lähen korra tagasi selle õppijate vahelise koostöö poole, et siin on ka toodud selline näide välja, et mõnikord on niimoodi, et õppijatele on tõesti antud võimalusi suhelda. Päris palju ja on toredad suhtlemised, on toredad foorumipostitused ja õpilased on nautinud neid ühiseid vestlusi, aga lõpptulemusena puudub nendel suhtlemisvõimalustel seos projektiga. Et üks asi on selline soendus, sõbraks saamine, aga sealt peab minema sammu edasi, et need suhtlemine areneb töiseks koostööks ning see toimub ühise projekti töö tegemise eesmärgil. Nii, kuidas nüüd on? Kas me oleme jõudnud selle kolmanda ka läbi arutada? Ei ole küsimusi? Nii, vist ei ole. Aga siis läheme edasi. Natukene on veel jäänud. Jõuame nüüd tehnoloogiani. Tehnoloogia kasutamine ning tehnoloogia kasutamise puhul vast kõige tähtsam mõte on see, et see iga vahendi kasutamine peaks olema eesmärgistatud. Et nad toetavad tõesti seda projekti, nad toetavad seda projekti tootmist, aga et ka selle IT-vahendite kasutamise käigus on võimalik arendada digioskusi ja digikodaniku kompetentsi. Ning need oskused ja kompetentsid peaks võtma kohe projekti alguses eesmärgiks, nad kirja panna, eesmärgistada ning siis vaadata, kuidas läbi selle projekti töö neid kompetentse arendatakse. Ühe väga-väga suure teemana on sisse tulnud privaatsus ja turvalisus ja autoriõigused. See vast oli eelmise mudeli üks suuremaid puudusi, et oli küll mainitud autoriõigused, oli küll mainitud turvalisus, aga ta kuidagi kippus varju jääma. Ning no, ma ei tea, ma usun, et ma võin vist selle kriitika välja tuua, et olles juba päris mitu aastat, ma ei isegi mäleta, kui mitu aastat Euroopa projektide hindaja, siis selles väikeses komisjonis, mis kus mina olen nagu töötanud, et komisjonid küll roteeruvad,
on tihtipeale see , et teised Euroopa õpetajad ei suhtu nii tõsiselt autoriõigustesse ja vaatavad sellest mööda ning ei too ka väga esile privaatsuse probleemi . aga nüüd on ta siia sisse toodud . tehnoloogia kasutamise all on siis kolm erinevat aspekti . üks on siis IKT vahendite valik ja kasutamine . teine on töökeskkond . ning kolmas on siis autoriõigused ja GDPR . no vaatame siia natukene lähemalt ka . ma võtsin nüüd siin ainult selle kõige viimase suurepärase näite siin , IKT vahendite valik ja kasutamine . siis kõige tähtsam mõte on see , et neid vahendeid on kasutatud , neid on kasutatud mingisuguse teadmusloome toetamiseks ning on osaletud aktiivselt digitaalse toote loomisel . selles kategoorias on tegelikult välja toodud ka see päris mitmes tasemes ja ka minu arust oli kolmandas tasemes ka , et siin võib õpetaja anda sellist mõistlikku abi . ja see mõistlik abi , siin on mõeldud seda , et kui on nooremad õpilased , siis õpetaja võib natuke rohkem neid juhendada . aga mida vanemad ja oskuslikumad , seda rohkem peaksid nad olema autonoomsed . ning siin on ka näide sellest , et kuidas siis see mudel aeg-ajalt töötab , et lisaks sellele , mis on see põhiidee , on siin välja toodud , et peab olema vähemalt üks järgmistest elementidest . nii et tuleb leida siit üks asi , milleks õpilasi kaasata . no näiteks hinnatakse seda , et oleks olemas sellised juhendmaterjalid , et vajadusel saaksid nad iseseisvalt kasutada neid vahendeid . või et õpilased on kaasatud vahendite valimisse ja pakkumisse , või siis samalaadse toote loomiseks on kasutatud alternatiivseid vahendeid . sellel aastal oli ka üks selline tore projekt , kus tehti üksteisele keeleõppe jaoks materjale ja tõesti see töö käis niimoodi , et üks kool kasutas ühte vahendit , teine kool kasutas teist vahendit , kolmas kolmandat , nii et tekkis selline natukene vahendite paljusus , et siin ei ole mõeldud seda , et me peame nüüd hästi palju erinevaid kasutama , vaid me võiksime seda jagada oma partnerite vahel , siis tekib nagu selliseid huvitavaid mõtteid ja ideid siin ka . ja siis töökeskkond . töökeskkond , kusjuures ei mainita , et see peaks alati olema TwinSpace . Öeldakse , et see töökeskkond võib olla kas TwinSpace või mingi muu valitud keskkond , kuid selles keskkonnas jälgitakse seda , et kõigepealt ta peaks olema turvaline . tal peaks olema erinevad sellised sektsioonid , kus hoidistada näiteks õpilaste nimekirja , siis projekti dokumentatsiooni , töid ja nii edasi . siis peaks seda keskkonda olema võimalik lihtsalt jälgida , selles mõttes , et kui keegi teine hakkab vaatama seda projekti , siis ta saab kohe aru , kus miski asub ning et ka kasutajagrupid oleks hallatud ja erinevate õigustega . olemaks õpetajad , õpilased , administraatorid , siis vanematel võimalus ligi pääseda , juhtkonnale võib-olla omaldi ligipääs ja ka ekspertidele . ning kui ma selle peale siis mõtlesin , siis ausalt öeldes ma ei suutnud mõelda välja ühtegi teist keskkonda peale TwinSpace'i , kus see on võimalik hästi lihtsalt ära teha . just need haldamise asjad ja ligipääsetavuse asjad ja just see ekspertidele ligipääs ning kui ta on korralikult üles ehitatud , siis ja ekspert seda töökeskkonda vaatab ja kui ei pea otsima taganurga tagustest , kus need materjalid on , siis tegelikult saab selle aspektiga väga lihtsalt
häid punkte teenida. Et vaatasin ka seda sellel aastal, et oli projekte, kus oli antud täielik ligipääs eksperdile, et ta nägi nagu kõiki osasid ka seda foorumi osa siis seda materjalide sektsiooni ja nii edasi. Ja oli projekte, kus oli tehtud lihtsalt leheküljed lahti ja muid nurgataguseid asju ei näinud. Ja neid ei saanudki hästi hinnata, sest kuna ma ei näinud, kas foorumi töö toimus või mitte, siis ei saanud väita, et toimus foorum arutelu. Et alati on kasulik teha eksperdile oma kasutaja nimi ja parool ja ekspert saab sisse minna ja tõesti vaadata kõiki need aspekte ning läbi selle seda hinnet tõsta. Ja muidugi ei tohi oma parooli välja anda, et kahjuks oli ka paar juhtumit, kus oli, võis minna kohe uurimal kas või teise õpetaja terve Twinspace'i, et seda sellest tuleb ka hoiduda. Nii, ja nüüd me jõuame just selle sama näitega nüüd selle autoriõiguste juurde ja autoriõiguste ja GDPR-i puhul on nüüd siis koostatud alguses sellised loetelud, et ühe ja kahe punkti puhul on tegelikult see loetelu täiesti identne. Nii, ma ei saa Ingridi küsimust aru, et kas need on ühes kategoorias. Jaa, GDPR ja autoriõigused on kokku pandud. Jaa, kui sa seda mõtlesid. Ning on toodud loetelu ja kui üks selline rikkumine on olemas, siis saab kaks punkti. Kui kaks sellist asja on olemas, siis saab ühe punkti. Et siin on nagu näha loetletud ära just need valupunktid, et avalikult fotode ja info presenteerimine, siis see, mida taunitakse, on see, et õpilaste isiklikku maili, isiklikku Facebooki, isiklikku Messengeri ei tohi kasutada ja tegelikult üldse tuleb vaadata ka, et kas õpilane on juba nii vana, et ta tohib seda Messengeri kasutada. Siis sobimatu käitumine veebis. Siis keskkondades on tööd, mis on kõigile nähtavad ning selles keskkonnas on võimalik lisaks ka veel seda kommenteerida. Ja ka autoriõiguste eksimine. Nii GDPR on isikuandmete kaitse helle. Ja see tähendab seda, et me peame tagama projekti käigus seda, et meie õpilased on kaitstud, nende fotod ei ole avalikud. Nende fotod ei ole avalikud ning ka nende andmed ei ole avalikud. Ning samuti, no see on veel tegelikult päris palju aspekte, et me peame võtma ka vanematelt loa, kui me soovime, et õpilased kasutaksid teatud keskkonda, nii et siin on päris palju aspekte. Jah, Ingrid, ma kardan, et need täis nimega kooli meili aadressid ka praegu siin projekti puhul läbi ei lähe. Et eeldatakse ikka seda, et on olemas selline töökeskkond, kus saab turvaliselt suhelda ning ei peakski kuhugi väljaspoole meili peale minema. No alati saab ka luua tegelikult ja seda ma nägin ka nüüd nende aastate projektide juures, et on loodud ühine projekti Drive Kaust projekti nimega. Ja vanemad kui 13 siis võib ka Facebookis olla, ja, aga siin on mõeldud seda, et siis see Facebooki rühm ei tohi olla avalik. Et see on kinnine selle sama projekti grupp ja siis nad võivad seal suhelda. Ja seda oli näha ka nendes projektides. Ja nüüd siis positiivsest ja suurepärane, kõik privaatsuse ja turvalisuse probleemid on lahendatud, on olemas nii avalik sisu kui ka privaatne sisu, siis esile tuuakse seda, et peab kokku leppima käitumisreeglites, peab kokku leppima standarditest ja need mitte ainult õpilaste, vaid ka õpetajate jaoks. Kuidas me projektitööd juhime niimoodi, et oleks turvaline ja et me ei eksiks millegi vastu,
juhendid ka näiteks selle kohta, kuidas autori õigustega ümber käia, lisada allikad, kust võib saada materjale, mida võib projektitöös kasutada, et koos kasutusjuhenditega. Et kui te nüüd pärast vaatate seda hindamismudelit, siis te tegelikult näete, et see sektsioon on kõige pikem sektsioon. Üle ühe lehekülje on kirjeldatud erinevaid aspekte siin. Nii, kas meil siia tekkis mõni küsimus veel lisaks? Et see on raske küsimus ja tegelikult on keeruline, kui on näha tõesti projekte, kus kõik, tähendab, mina nägin see aasta sellist projekti, et kõik oli ilusti Twin Spaces, kõik oli ilusti kaitstud, olid ära peidetud, õpilaste nimesid ei olnud sinna juurde lisatud. Ja siis oli seal üks link, et meie projekti materjalid on ka blogis. Lähed blogisse ja seal sa näed kõiki pilte avalikult. See on väga suur andmekaitse rikkumine. Et siis tuleb mõelda, et kas mul on vaja seda blogi veel teha. Et ma saan aru, et ühelt poolt seda blogi tehti selleks, et avalikustada projekti ja jagada seda projekti, aga noh, oleks pidanud mõtlema, et ikka kõike seal jagada ei saa. Nii, ja lähme liigume edasi. Jõuame viimase aspektini, mis on siis tulemused, mõju ja dokumentatsioon. Sellest me oleme rääkinud kogu aeg, et dokumentatsioon on tähtis. Sellega me tõestame seda, et see projekt on toimunud, et ta on kandnud oma eesmärke, et ta on saavutanud oma eesmärke. Ning siin eristatakse nii nähtavate tulemustega kui ka mõju osalejatele. Ja nähtavad tulemused on siis need tooted, mis on siis loodud, õpilase tegevused, kaasamine. See on seal Green Spaces väga selgelt võimalik näha, näiteks kuidas on mingi arutelu foorumis toimunud või on siis näidatud, et on toimunud näiteks veebikonverents ja välja on toodud veebikonverentsi kava, mida seal on arutletud. Siis kuidas on projekti planeeritud? Siin oodatakse seda, et mitte, et meil on plaan, vaid kuidas see plaan tekkis, kuidas õpetajad omavahel asjad kokku leppisid. Kuidas õpilastele seda serveeriti, et kas see oli niimoodi, et õpetajad leppisid kokku ja siis õpilased hakkasid tegema, vaid pigem see, et ka õpilastele oli otsustada midagi, näiteks muuta sisu, kuidas toimus hindamine ja refleksioon, kuidas toimus tagasiside. Ning siin on ka seda öeldud, et üks kõrgtasemel projekt omab mõju ka õpetajate oskustele, siis õpilaste oskustele ja teadmistele ning ka laiemale kogukonnale. Ning seda nähtamatuid tulemusi, neid saab hinnata ainult dokumentatsiooni lugedes. On toredaid projekte, kus on tõesti nähtav ja kirjeldatud. Ja nagu ma alguses ütlesin, et seda mõju, seda õpilase arengule, et seda päris palju toodi niimoodi välja, et oli mingisugune testikene tehtud, kus oli siis näidatud, et on toimunud muutus mingisugustes oskustes või päris põhjalik küsitlus, mida oli analüüsitud seal juures, et ei olnud lihtsalt küsitud, et kuidas see projekt meeldis, vaid tõesti, mida sa nüüd rohkem oskad, milles sa tunned ennast tugevamini ja siis seal aitab, kui panna neid küsimusi valikvastustega just arvestades neid kompetentse, et kas see on arenenud või ei ole arenenud või kas sa tunned, et sa suudad seda paremini teha. Siin tuleb seda päris palju läbi mõelda. Ja tulemustes on nüüd siis eraldi välja toodud kolm ala. Et üks on siis püstitatud eesmärkide saavutamine. Ja see on päris keeruline osa, kuidas seda kirja panna niimoodi, et kõigepealt, kuidas eesmärgistada niimoodi, et need eesmärkide saavutamine on mõõdetav.
ja kuidas seda lõpus hinnata. Siis projekti hindamine on teine kategooria ning kolmas on tulemuste jagamine ja mõju. Nii, heidame pilgu siis siin püstitatud eesmärkide saavutamisele. Nagu te näete, suurepärane, kõik eesmärgid on saavutatud ning on loodud lõpptoode ja iga eesmärgi saavutamine ja lõpptoote loomine on selgelt dokumenteeritud ning selgitatud. Siin võib ka tegelikult siia seda lisada, et võib ka juhtuda, et mõnda eesmärki ei saavutatud projektide käigus. Aga siis see võib olla ka veel väga hea projekt, aga see tuleb siis lahti seletada. Miks seda ei saavutatud, kas võibolla oli see eesmärk liiga kõrge seatud ning saavutati see eesmärk mingisugusel teisel tasemel või siis, et töökäigus projekt muutus ning see ka see eesmärk ei olnud enam asjakohane, aga kõik peab olema dokumenteeritud ja selgitatud, lahti selgitatud. Nüüd projekti hindamine. Kuidas on hinnatud projekti? No näiteks hea projekti puhul on õpilaste ja õpetajate jaoks on küsimustik ja on olemas tulemused, aga need ei ole analüüsitud. Aga väga-väga hea projekti puhul, suurepärase projekti puhul on olemas hindamise tulemuste analüüs ja refleksioon ning siis lisapunkte saab siin või lisaboonus saab selle eest, kui seda analüüsi laiendada ka kogukonnale. Näiteks uurida, kuidas on see mõju avaldanud ka kogu koolile, koolielule, teistele õppeainetele, et seda tasub ka vaadata. Et kindlasti iga e-tunningu projekt mingisugust mõju siin kaugemat mõju omab ka. Ning siis mõju ja tulemuste levitamine. Siin siis oodatakse, et seda informatsiooni jagatakse kooli õpetajatele erinevatel koosolekutel. Siis pannakse tulemusi välja kooli ühisalale. Ning seda on rõhutatud väga mitmes kohas, et peab olema selgelt märgistatud, et see on e-twinningu projekt. Vanematele antud projekti teavitus ja on ka olemas avalikud materjali, mis annavad ülevaate projekti käigust. No näiteks väike artikkel või mingisugune poster või miski. Ning loomulikult siis ka laiemale kogukonnale nende projekti kohta informatsiooni jagamisele. Et selle mõõdiku esimene kategooria, null kategooria, see natukene ajas, mitte natukene aerma oli kirjas, et null punkti saab siis, kui ainult õpetaja teab, et tehakse e-twinningu projekti. Et projekti tehakse, aga õpetaja on sellest ainult üksinda teadlik. Teised ei tea, mis projekti tehakse. Nii. Ja tundub, et ma olen selle nüüd läbi käinud selle tervesele hindamismudeli küll nüüd natukene lühendatud kujul. Ja ma ei tea, Laura, kas sa paned selle hindamismudeli linki ka, mis on küll natukene, ma tean, on natukene toores veel selles mõttes, et vast peaks natukene veel sõnastust muutma ja kujundus on veel puudu, aga sisu ei muutu. Sisu jääb samaks. Sisu on siin nagu kõik välja toodud. Kuidas teile nüüd tundus kuulajatena? Kas hirmus keeruline või natukene selgem? Tiiu ütleb, et on karm. Mina ei ütleks selle karm. Mina ütlen selle kohta pigem, et see on nüüd nii hea juhend materjal, et ma saan täpselt aru, mida ma pean tegema, et saada neid maksimumpunkte. Siin on nii konkreetselt välja toodud punktide kaupa, et vaatangi A, B, C, D punktid ja selle järgi saangi kohe nüüd hakata mõtlema
jah , väljundipõhine , et planeerimisel kohe , et ei , ma ei usu , Leila , et see on väga-väga kättesaamatu , kui sa üldse mõtled nagu oma mõne projekti kohta , mõtled see läbi ja siis nopid välja need kohad , et vot tegelikult ma seda tegin , aga ma ei pannud seda kuhugi kirja . ja partnerid peavad head olema . ning kui sul ei ole sellist partnerit , kes nagu väga ise ei panusta , no selles mõttes , et planeerimisel ei panusta ja ei taha väga kaasa rääkida , on nõus ainult õpilastega tegutsema , no siis on natuke raske . nii tundub , et mõni küsimus tuleb veel , ootame veel veidi . tipptasemel teadustöö . võib-olla võib isegi öelda , et on tipptasemel teadustöö . et mina olen nüüd selle mudeliga ise põhjalikult tegelenud , selles mõttes , et tõlkinud ja enda jaoks seda lahti mõtestanud ja minule , ma ütlen ausalt öeldes , et minule meeldib sellepärast , et ma arvan , et me saame nagu õiglasemalt hinnata selles mõttes , et kõik on öeldud , mis peab olema ja tuleb lihtsalt leida see koht , et mis tasemel see asi olemas on või teda üldse pole olemas . vaatame , kas on veel küsimusi . et kui nüüd ei ole , siis mina soovin edukaid kvaliteetseid projekte ja võtke aega ka selle lugemismaterjaliga tutvuda . ja küll me sellega jälle ära harjume . ning kindlasti seda jälgides tulevad paremad projektid , kui me juba planeerimisel mõtleme selle peale , et vot nüüd ma eesmärgistan täpselt nii ja ma jälgin kogu aeg seda , et ma lihtsalt alguses ei pannud mingid eesmärgid , vaid et ma enda eesmärkideni jõuan ka seal lõpus . nii .